Allin p'unchay, sumaq beneficioyuq kawsay kusikuywan esperanzawan sunqunchik ukhupi. Runas wañuy patapi kasaqtinku, paykuna recién mask'anku Dios Tatata, chantapis hap'ikunku kawsayman. Tukuy llakiy tiempopi nuqanchik yuyarina tiyan kay qillqayta, maychus tarikusan kay libro de Salmos, capítulo 39, versículo 7pi niwanchik. Kunanrí, Señor, imatataq suyasaq? Qanllapi kasan kawsayniy esperansay. Mana importanchu mashka qullqitapis gastana remediospi, doctorespi, sichus mana creenchik Dios Tatapi chayqa mana nimamanta sirviwanchikchu. Chayrayku creena tiyan Diospaq evangeliumpi, chaypi nuqanchik tarisun esperanzata, kusikuyta huk sumaq kawsayta. Huk día Diosninchik Tata hamunqa mask'aq wawasninta, chaypi nuqanchikta tarinawanchik tiyan. Bendiciones.